Croeso i Qatar, cartref cwpan pêl-droed y byd 2022. Mae 32 o dîmau yn cystadlu am y cwpan eleni, ac mae Cymru yn un o'r tîmau, bydd yn gobeithio dod yn bencampwyr y byd. Mae Cymru wedi bod yn rhan o'r gystadleuaeth o'r blaen ym 1958 yn Sweden, ac yn ystod y gystadleuaeth, gwelwyd Cymru yn cael gêm gyfartal yn erbyn Hwngari, Mecsico a Sweden, ac yna, curo Hwngari yn y rownd nesaf, cyn colli o 2-1 yn erbyn Brasil yn y chwarteri, ac ar ôl 64 o flynyddoedd, mae Cymru yn cael cyfle eto i gystadlu ar y llwyfan fwyaf ym myd pêl-droed rhyngwladol. Cynhelir y gystadleuaeth yn Qatar, ac mae hynny wedi bod yn destun trafod ers sawl blwyddyn. Y penderfyniad i fynd yno, cyhuddiadau o lwgrwobrwyo, y tymheredd, record o wlad ar hawliau dynol, ac iechyd a diogelwch y bobl sydd wedi bod yn adeiladu rwyth stadiwm. Mae 6,500 o weithwyr o India, Pakistan, Nepal, Bangladesh, Sri Lanka, Kenya a'r Philippines wedi colli bywyd yn gweithio yn Qatar yn ystod y blynyddoedd diwethaf. Mae nifer o chwaraewyr wedi codi llais yn erbyn y penderfyniad, ond yn dal i fynd i chwarae, a nifer o wleidyddion wedi condemnio'r penderfyniad i gynnal y bencampwriaeth yn y wlad. Ond maent yn dal yn bwriadu mynd am joli. Holwch eich hunain. Sut allwch chi gondemnio'r penderfyniad ac yna wedi cael cynnig tocynnau am ddim teithio i Qatar? Egwyddorol? Rhagrithiol bydden ni dweud. Ond beth am Gymru? Awes o beth? Dyma ddau o broffwydi'r gêm yn lleisio barn. Mae'n barach ti'n dweud lawr o'r enw. Pryd i ni gael chat am ti'n cwpan y byd. Well i ni. Well i fi. Ti'n meddwl o'r enw? Pwy ti'n meddwl ti'n mynd i ni'n dda yn y cwpan y byd e? A beth yw pedwar ti'n gorau ti'n meddwl ti'n mynd i fod na yn y diwedd? Wel, i fi, yr Ariannin sy'n mynd i ennill cwpan y byd. Right. A dwi'n meddwl deith Brazil yn ail. Brazil yn erbyn yr Ariannin bydd y ffeinal yn fy marn i. Right, a wedyn beth am trydydd a pedwerydd wedyn? Dwi'n credu bydd Ffrainc yn agos a hefyd yr Iseldiroedd i fi. A pedwar tîm na sydd eisiau edrych mas am. Okay. Beth i chi'n meddwl? Wel, dwi'n meddwl bod yr Ariannin yn mynd i fynd i lan yn unig lle. A sa'n gwybod bod di Brazil, achos mae'r rheini felly bydd yr Ariannin yn meiddi nhw yn y semi-finals rhywbeth fan ni. So, tymod, sa'n gwybod bwyd i'n mynd i ennill outright, ond Brazil neu yr Ariannin fi na. Beth am wedyn Cymru, chwarae teg, maen nhw'n yeah. Nawr. Long wait, beth i'n meddwl maen nhw'n mynd i'n ennill, achos bwyd i'n nhw nawr yn y grŵp. Lloegr? America. America. A Iran. Iran. So, beth am bwyty y USA, America? A gêm gyntaf i Cymru. Yn anffodus, dwi'n credu ni'n mynd i colli i America. Right. Gan bod sawl unigolyn eitha da gyda America. Yn debyg i Cymru, ond i fi dwi'n credu ni'n mynd i colli i America. Right. Sa'n cytuno rydych chi'n mynd ar, fi'n meddwl meiddwn ni yr America, America de. Ond
sa'n gwybod os ydym ni'n mynd i ddod mas o'r grŵp, ond sa'n gwybod, yeah. Ond, fel amai. I fi, dwi'n credu gewn ni pwyntiau wrth Iran, ni'n mynd i meddi Iran, yeah. Bydd hi'n agos iawn yn erbyn Lloegr, ond dwi'n meddwl ni'n mynd i colli'r gêm hynta yn erbyn America. Right, okay. Ti'n gwybod te, ond pwy yw'r players sy'n mynd i fod yn fel disglirio i bobl fel yr America a... Wel, mae sawl un i America, mae Weston McKenzie yn wario yn canol y car, sydd yn wario mas yn yr Eidal. Ydy, Juventus. Yn chwaraeo arbennig. A hefyd mae midfielder arall o enw Reina sy'n wario i Borussia Dortmund mas yn yr Almain. Dyn ifanc, ond yn ffantastig gyda'r pelaeth rad. So, players fel a sy'n special i nhw. Ond, dim byd yn gwahanol i beth sy'n gyda ni, o ran Aaron Ramsey a Gareth Bale, gyda nhw'n wario gall unrhyw beth digwydd. So wedyn, beth am bod i'r hen gelyn wedyn de Lloegr? Dwi'n credu bydd Lloegr yn neud yn dda yn cwpan y byd. Right. Ond mae rhaid i fi mynd gyda calon fi fan hynna, meddwl i ni'n mynd i cael falle dro yn erbyn nhw neu gobeithio mynd i nhw. Ie, oce. Falle bydd eisiau fi ni ennill erbyn nhw er mwyn mynd mas falle, ond sy'n dal yn dyfewn. Wedyn y rhan wedyn y gêm na, mae un neu ddoi player dyn nhw sy'n wario yn Ewrop, ond dylen ni'n mynd i nhw, yn checo lan, o'n i'n gweld bod nhw wedi qualifio am y pedwerydd World Cup diwetha. Maen nhw wedi bod na blaen. Ydy, maen nhw wedi bod na blaen. So maen nhw yn diallu, so bydden nhw ddim yn rwydd y chwaith. Na. Ond wedyn, dod nôl i Cymru wedyn, pwy sy'n mynd i disglirio a pwy sy'n mynd i, sa'i bod, wel, helpu ni mas i ennill y grŵp, wel, ddim ennill y grŵp, ond dod mas o'r grŵp de. Dwi'n credu mae Joe Allen yn hollol bwysig, dwi'n gwybod bod e'n stryglan ar hyn o bryd, ond dwi wir yn gobeithio bydd e'n nôl yn ware. Yn ôl, sori bod fi'n dod o draws i fyna, yn ôl Joe Allen, dwi wedi cael inside information. Taw bydd e ddim yn wario'r dwy gêm gynta, ond falle'r trydydd a bod nhw'n dod mas o'r grŵp bydd'n dod mewn i hwnna. Ond sa'n gwybod, ond inside information mae hwnnw, ges i deryn bach y gweithiau disadwn. Iawn, dwi wedi cywed rhywbeth debyg, felly fi yn gwybod bod e'n hollol bwysig i'r ffordd mae Cymru'n wario, a ffordd mae'n paso'r bel, fe sy'n hala ni i ticio fel maen nhw'n gweud. Ond fel maen nhw'n gweud, gyda rhywun fel Gareth Bale ar yn Ramsey a Carr, mae unrhyw beth gallu digwydd. A wedyn, wel, obviously mae Gareth Bale, mae un o'i hyd yn wario'n dda i ni'n dweud ar yn Ramsey, a wedyn mae Daniel James dyn ni, mae hwnnw hefyd eitha da yn dweud. So, na ni, ond gobeithio newn ni'n iawn, anyway, ond fi'n siŵr newn ni. Dwi'n edrych mlaen i gweld sut mae'n Gymru'n gwneud. A beth Paul a Rhys ac ail symudiad yn dilyn Cymru. A Benjamin Francis Brodor o Penygelli Castell Newydd Emlyn yn canu am Ddilyn y Bugel. Ei fywyd yn gwared ar
fan rhyder yw cael yr oen. Yr oen a ddioddefodd fel hyn. Dioddefodd o aradwy ddaffoen. Ar felldydd, ar gael. A beth am yr holl peth wyt ti'n meddwl am bwyty bod y cwpan y byd yn Qatar a'r stadiums a bopeth fyny? Beth wyt ti'n meddwl am reini? Wel, dwi'n gobeithio bod nhw'n ben a benni'r stadiums i gyd erbyn, wel, wrthnos i gyda nhw. Dwi'n credu maen nhw beth i fod wedi benni nhw gyd, so gobeithio ni. Yn ôl siarad gyda un o ffrindiau fi sy'n byw allan yn Qatar, mae fe wedi bod i sawl un o'r stadiums, a mae fe wedi gweud bod sali nhw yn edrych yn berth, maen nhw'n neis ac yn barod. Paul a Rhys yn sôn am yr adeiladau ac am y rwyth stadiwm, a dyma nhw. Stadiwm Al Bayt. Mae Stadiwm Al Bayt yn eistedd 60 o filoedd o bobl ac wedi costio 718 o filiynau o bunnoedd. Mae'r stadiwm yn debyg i un o bebyll y brodorion. Bydd 8 gêm, gan gynnwys y gêm agoriadol yn y stadiwm yr Al Bayt. Bydd y stadiwm yn cael ei addasu wedi cwpan y byd. Stadiwm Al Janoub. Mae Stadiwm Al Janoub yn eistedd 40 o filoedd o bobl ac wedi costio 497 o filiynau o bunnoedd. Creuwyd y stadiwm i edrych fel hwyliau'r cychod sy'n cael ei defnyddio gan y pysgotwyr perl lleol. Bydd y stadiwm yn cael ei addasu wedi'r bencampwriaeth. Mae Stadiwm Ahmed Bin Ali neu'r Al Rayyan yn eistedd 40 o filoedd o bobl ar gost o 305 o filiynau o bunnoedd. Bydd muriau allanol y stadiwm fel sgrin enfawr yn darlledu gwybodaeth a lluniau i'r cefnogwyr. Bydd y stadiwm yn troi'n gartref i un o dimoedd pêl-droed yr ardal wedi cwpan y byd, a dyma lleoliad gemau Cymru. Stadiwm Al Thumama. Mae Stadiwm Al Thumama yn debyg i'r het sy'n boblogaidd gyda'r dynion yn yr ardal ac yn eistedd 40 o filiynau o bobl ac wedi costi 290 o filiynau o bunnoedd. Bydd y stadiwm yn cael ei addasu wedi'r gystadleuaeth. Stadiwm Education City. Mae Stadiwm Education City yn eistedd 40 o filoedd o wylwyr ac wedi costio 591 o filiynau o bunnoedd. Oherwydd y siap, mae'n cael ei alw'n The Diamond in the Desert. Bydd y stadiwm yn cael ei ddefnyddio gan nifer o brifysgolion yn dilyn y bencampwriaeth. Stadiwm y Khalifa International. Mae Stadiwm Khalifa International yn dwy'n enw un o gynarweinwyr y wlad. Mae digon o le i 45 o filoedd o gefnogwyr
ac yn dilyn cwpan y byd, bydd yr adeilad yn aros fel y stadiwm genedlaethol. Hen stadiwm mewn gwisg newydd, ar gost o 315 o filiynau o bunnoedd. Prif stadiwm y bencampwriaeth yw stadiwm Lusail. Croesawir 10 o gemau'r bencampwriaeth yn y Lusail gan gynnwys y ffeinal. Lluniwyd y stadiwm newydd ar ffurf un o lusernau'r wlad. Mae'r stadiwm yn eistedd 80 o filoedd o bobl ar gost o 640 o filiynau o bunnoedd. Er hyn, bydd y stadiwm yn cael ei ail gyflunio ar ddiwedd y bencampwriaeth gan haneru rhif y seddau. Stadiwm 974. Bydd 40 o filoedd o gefnogwyr y medru eistedd yn stadiwm 974. Ar adeilad yn cynnwys 974 o shipping containers. Agorwyd y stadiwm blwyddyn yn ôl, ac am hen amser byr, bydd y stadiwm wedi cael dod lawr a'i ailgylchu. Nid ydym yn gwybod beth yw'r gost o gynllunio, codi a dymchwel yr adeilad. Felly, mas o'r 8 stadiwm sydd i gael yn Qatar, pwy un wyt ti'n meddwl bydd testyn neu pwnc y pregeth hwn? Achos dwi'n credu bydd rhaid i fe fod yn educational city i fi. Wel, David, e, Lusail fydden ni'n gweud, achos dwi'n meddwl... Pam ni? Hwnnw bydd yn cael y ffeinal. Wel, mae'n ddrwg dy fi fechgyn, ond nid Education City, ac nid Lusail yw themau'n myfyrdod heddi yn hytrach, Stadiwm 974. A hynny am fod neges arbennig yn perthyn i'r syniad y tu ôl i'r cynllunio a'r creu. Adeilad dros dro yw Stadiwm 974. Cynlluniwyd yr adeilad i fod yn stadiwm ar gyfer Cwpan y Byd, ac yna, bydd y cyfan yn cael dod lawr. Adeilad dros dro yw Stadiwm 974, ac mae hynny'n arwyddo cawl. I chi am wybod beth yw'r gost ariannol o gynnal Cwpan y Byd yn Qatar eleni? 192 o biliynau o bunnoedd, ac fydd ar cyfan i ben ymhen 8 ar 20 o ddirnodau. Cystadleuaeth dros dro yw Cwpan y Byd, ac er iddynt wario'r holl arian ar gynnal y bencampwriaeth, fydd ar cyfan i ben ymhen 28 o ddirnodau. A dyna'n thema. Dros dro. Bydd y chwaraewyr sy'n rhan o'r gystadleuaeth yn rhoi o'i gorau, ond bydd awr bencampwriaeth i ben mewn llain y mis. Dros dro yw'r cyfan, ac felly bywyd. Nid mewn ffordd negyddol, ond fel her bwrpasol. Mae'r ysgrythyrau yn ein hatgoffa. Oherwydd, nid oes dinas barhaus gennym yma. Ceisio rydym yn hytrach y dinas sydd i ddod. Gadewch i ni felly drwydd o ef offrymu Aberthmoliant yn wastadol i Dduw. Hynny yw ffrwyth gwefusau sy'n cyffesu i enw. Peidiwch ag anghofio gwneud daioni a rhannu ag eraill. Oherwydd ag aberthau fel hyn yr hyngir bodd Dduw. Chi'n gweld mae rhai yn credu fod ganddynt yr hawl a'r gallu i fod yma o hyd. Ond er gweitha pawb a phopeth dros dro yw hanes pob un ohonom. Clywch, mae'r salmydd yn canu fel hyn. Fel y tosturia tad wrth ei blant, felly y tosturia yr arglwydd wrth yr hau ei hofnantef. Canu sef ea edwyn ein defnydd ni. Cofia mae llwch ydym. Dyddiau dyn sydd fel glas welltyn, megis blodeu'n y maes, felly y blodeu ef e. Canes y gwynt a a drosto, ac ni bydd mwy ohono. A'i le,
nid ydwyn ddim ohono ef mwy. Yn Beibl.net mae Arfon Jones wedi cyfieithu'r adnodau fel hyn. Mae bywyd dynol fel glaswellt, mae fel blodyn gwyllt yn tyfu dros dro. Pan mae'r gwynt yn dod heibio, mae wedi mynd. Lle roedd gynt, does dim sôn amdano. Ie, tyfu dros dro. Ond nid neges o an o baith sydd gennyf fan hyn i'r gwrthwyneb yn hollol. Clywch yr hyn sydd gan yr apostol Paul i ddweud wrth y Cristnogion yn Ephesus. Felly, gwyliwch sut ydych chi'n ymddwyn. Peidiwch bod yn ddwl, byddwch yn ddoeth. Manteisiwch ar bob cyfle gewch chi i wneud daioni, achos mae digon o ddrigioni o'n cwmpas ni ym mhob man. Peidiwch gwneud dim yn ddifeddwl. Ceisiwch ddeall bob amser beth mae'r arglwydd eisiau. Gan fod drigioni o'n cwmpas ym mhob man, onid yw'n ddyletswydd arnom i fod yn gyfeillgar ac yn gariadlawn? Onid yw'n hanfodol bwysig ein bod ni fel dilynwyr Crist yn arwain y ffordd mewn cyfnod o dywyllwch ac anobaith? Yn ei lythyr mae Iago yn ysgrifennu fel hyn. Peidiwch â dylornu eich gilydd gyfeillion. Y mae'r sawl sy'n dylornu rhywun arall neu yn ei farnu yn dylornu'r gyfraith ac yn barnu'r gyfraith. Ac os wyt ti'n barnu'r gyfraith, yna nid gwneud thirwr y gyfraith mohonot, ond ei barnwr hi. Nid oes ond un deddfroddwr a barnwr, sef yr un sy'n abl i achub a dinistrio. Pwy wyt ti i eistedd mewn barn ar dy gymydog? Clywch y nawr, chwi sy'n dweud, heddiw na i yfwri, byddwn yn mynd i'r ddinas a'r ddinas, ac fe dreuliw'n flwyddyn yno yn marchnata ac yn gwneud arian. Nid oes gan rai fel chwi ddim syniad sut y bydd hi ar eich bywyd y fori. Nid ydy chon tarth sy'n cael ei weld am ychydig ac yna'n diflannu. Mae cwpan y byd yn dechrau heddi, ac mae'r gwledydd 32 ohonynt, maen nhw wedi bod yn paratoi ar gyfer y gystadleuaeth am flynyddoedd. Ond dros dro ydyw. Fe ddewisir un chwaraidd i fod yn chwaraewr y gystadleuaeth, ond dros dro fydd hynny hefyd. Am hen 8 diwrnod ar 20, bydd un wlad yn fuddigol ac yn hawlio'r teitl pencampwyr y byd. Ond dim ond am 4 blynedd dros dro, oherwydd fe gynhelir cwpan y byd yn 2026, a hynny yng Nghanada, Mecsico a'r Unol Daleithiau, ie dros dro, a'r pencampwyr, wel, bydd tîmoedd eraill yn gobeithio eraill y teitl bryd hynny. Gadewch i ni benderfynu a gadewch i ni weithredu yn ddoeth a gweddio gyda'r salmydd. Felly disgyn i gyfrif ein dyddiau i ni gael calon ddoeth. Mae cystadleuaeth cwpan y byd yn debygol o lenwi'r sgrin deledu am ddiwrnodau lawer, ac i ni, y dyddiau pwysig ar hyn o bryd yw Nos Lun, tachwedd yr unfed ar 20, a ninen chwarae yn erbyn yr Unol Daleithiau, gêm anodd, ac yna dydd Gwener, y 5 ar 20 o dachwedd, a ninen wynebu Iran am 10 o'r gloch y bore. Ac yn olaf, Nos Fawrth, y 9 ar 20 o dachwedd, Lloegr. Mae'r gemau i gyd yn stadiwm Ahmad bin Ali yr Al Rayyan, ac erbyn hynny byddwn nhw'n gwybod ein tynged. Ond mae'r arbenigwyr, wel mae nhw'n ffyddiog. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Don't worry, be happy. Am hynny, nid ydym yn digaloni. Er ein bod yn allanol yn dadfeilio yn fewnol, fe'n hadnewyddu'r ddydd ar ôl dydd.
Oherwydd y baich ysgafn o'r thrymder sydd arno yma nawr, darparu yma y tu hwnt i bob mesur, bwysau tragwyddol o agoniant i ni. Dim ond i ni gadw'n golwg, nid ar y pethau awelir, ond ar y pethau na awelir. Dros amser y mae'r pethau awelir, ond y mae'r pethau na awelir yn dragwyddol. Gan mai dros dro yw ein taith ddaearol, a chan fod bywyd yn fyr ac yn ansicr, gadewch i ni roi heibio'r cecri a'r cwpo mas, gan addunedu o'r newydd i fod yn garedig ac yn gariadlawn, yn addfwyn ac yn dangnefeddus, gan arfer myddeiant a ffyddlondeb, yn llawen ac yn llawn gras. Felly, cyn gorffen, gadewch i ni fod yn ddoeth, gan fwynhau'r pethau hynny sydd dros dro, a dal ein gafair ar y pethau hynny sydd yn barhaol, y pethau hynny sydd yn dragwyddol. Am hynny, gan fod cymaint torf o dystion o'n cwmpas, gadewch i ni na'i fwrw ymaith bob rhwystr a'r pechod sy'n ein maglu mor rhwydd, a rhedeg yr yrfa sydd o'n blaen heb ddiffygio, gan gadw ein golwg ar Iesu, awdur a pherffeithydd ffydd. Ie, cadw ein golwg ar Iesu, yr un sydd yr un ddoe a heddiw ac am byth. Mae gan y Beiar Rodrig ddarn hyfryd o farddoniaeth sy'n dwyn y teitl Y Graig a'r Prom. Fe welais y môr un diwrnod, a'i donnau fel llewod yn taro yn erbyn y prom. A dyna beth rhywbeth yw'r môr, pa mor gwynt yn chwythu a'i donnau yn esgyn a disgyn fel mynydde mawr. Edrychus ar y prom a'i goncret, gan ofyn, pwy siawns o da dyn pan bydde'r môr yn ysgwyd i fwng? Beth yw concret dyn a'i sment? Dyw e ddim. Na dyw e ddim. Dyw e neb. Ac wrth mod i'n edrych draw, mi weles hen graig yn y môr yn cwni ffen tu ar nef. Ond oedd hi ddim hanner cyn berted ar prom. Oedd hi'n edrych mor salw i gwedd. A mae hi yno ers cyn cof, medden nhw, yn aros er ffyrniced y môr. Mae wedi derbyn cys hanner haf a dial y gaeaf di. Chi'n gweld, dyn nath y prom, ond diw, ie. Yeah. Dyw nath y graig. Ac o'n i'n meddwl, dyna destun da i ryw bregethwr ar fore dydd Sul. Fydd pregeth am y graig a'r prom. Symwch chi'n credu y byddai hi'n bregeth a? Er perted y prom mae sment, gyda'i reilins wedi peinto'n wyrdd. Fydd rhaid cael rhywbeth gwell na ffain da sment pan fydd tonner môr yn ei grym. Chi'n gweld, pa mae'r storm yn dod, y gwylotion sy'n cael ei siglo bob tro. Ond am y graig, sy'n mo hi'n blino rhyw garn. Mae hi'n siŵr bod ei gwylod hi'n saff. Un rhyfedd am ffawndesion yw diw. Dyna'i ffordd e o weithio eriod. Dyw paent ddim yn bwysig i'r graig, sylfaen yw'r peth pwysig i hon. A wedyn, pan ddaw'r storm yn ei grym y darannau gwyntoedd am ellt, bydd y graig fel brenhines y môr yn profi foundations diw. A rhywbeth tebyg i graig a prom rym ni cofiwch chi'n y pen draw, ba cymaint o'n i'n debyg i'r prom. Ni'n siwt ddynon bach neis a sedate, ni'n cwnisgu boriau bach pert, a chael popeth i dalu'r ffordd. Dyna yw'n sment ni ad paint. Y ni'n credu bod hi'n ofnadw o saff, yn sicrwydd ein papurau pint ar dywod ein blynyddoedd brai. O, mae'r bint yn beth da ni lle, ac mae'r glinog yn handi wrth law. Ond sothach fydd pob arian ac air pan ddaw stormydd yr hen fyd am ein traws. Allai'n harian brynu popeth bron. Ond y graig, y noddfa a'r nerf.
creigiau. Pan fo creigiau'r byd yn rhwygo, yn ryferthwyr farn a ddaw. Stormydd creulon arna'n curo, cedir'n fyrdd o'n cilch mewn braw. Craig yr oesoedd ddeil pryd hynny, yn y dyfroedd, yn y tân, draw ar gefnfor tragwyddoldeb. Craig yr oesoedd fydd fy nghân. Ie, dim rhywbeth dros dro i'w ffydd, ac nid rhywun dros dro i'w diw o na. Bydd yma hyd ddydd y farn. Gaich gadael yng nghwmni'r proffwydi. Tan y tro nesa. Iawn, felly pwy wyt ti'n meddwl sy'n mynd i cael golden boot, mwy o gols yn y cystadleuaeth? Dwi'n meddwl bod yr rhannu'n i'n mynd i'n dda, so Lionel Messi. Iawn, i fi, dwi'n credu bydd Frank yn neud yn dda, felly dwi'n mynd i mynd am Karim Benzema, sef ymwysodor i'r Ffraneg. A wedyn gyda hynny, pwy chi'n meddwl sy'n mynd i ennill player of the tournament, fel maen nhw'n gweud? Wel, falle taw Lionel Messi bydd hwnnw hefyd. Yeah. So dwi'n cytuno fyna, dwi'n meddwl bod e'n written in the stars bod Lionel Messi mynd i codi cwpan y byd ac hefyd ennill chwaraewr y tournament. Dwi'n cytuno dati. Ond dwi'n meddwl, dwi'n gwybod pwy bydd Hugh yn rhoi chwaraewr y tournament i. Boyd. Boyd? Pwy? Boyd Bendith. Beth yw e?